parheheon lansia HKBP Rawamangun. Mardalan dodohot dengan sudi ulaun parheheon lansia tahun 2024 on, sayang giat marhite ulaun nang dipatupai boy mangalehon semangat nai baru dolas niroha tuhita lansia. Laho membangun kekerapan doot kebersamaan di hita ruas lansia ni huriatta, lumobi matu kemajuan ni seksi lansia HKBP Rawamangun tu ari-ari na mangihut. Alani hupasataima moliate tu amang uluatta, amang pendeta Bandar Siburan MTH, doot pendeta pendamping lansia, amang pendeta Osator Simanjuntak, nasetoto mengalehon roha dohot mandongan ni sude kegiatan seksi lansia HKBP Rawamangun. Melaten nang dohonon nami tu sude anggota seksi lansia dohot tu sude amang inang na mendukung kegiatan parheon lansia tahun 2024 ton, gabi boy mardalan dohot denggan. Setuat sama nama balo sude pembayaran muna na denggani marlipak ganda. Amang dohot inang songon natar surat di statistik ni huriat ta dong do hurang lobi 800 halak ruas lansia HKBP Rawamangun. Ale hola 10% dope namar saur tu seksi lansia. Alani di bagasan sadarion dia arina uli na dengganon rodo kami di bagasan unduk dohot serep niroha. Mangido sutu sude ruas lansia HKBP Rawamangun asaro mahamu amang inang masaro kita di seksi lansia HKBP Rawamangun. Tanggiap mahita lansia HKBP Rawamangun boy gabi lansia na tugu haporsion na pengalapan di Poda Jala Totong marlas niroha makobasi mandiri dan tangguh. Tasambut mamu se jel lansia HKBP Rawamangun. Lansia HKBP Rawamangun. Melate Horas. Horas buat amang inang semuanya, shalom dan selamat hari Minggu. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kembali. Izinkan kami dari Yayasan Sinantam mengucapkan terima kasih buat Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Baner Siburian, Amang Inang Pendeta Fungsional, begitu juga dengan Amang Inang Sintua yang ada di HKBP Rawamangun. Dan kembali saya ucapkan horas buat Amang Inang yang beribadah baik secara offline dan online pada pagi hari ini. Kami dari Yayasan Sinantam ingin memberikan kembali informasi mengenai penerimaan murid baru di TK Sinantam HKBP Rawamangun untuk periode tahun ajaran 2025-2026. Yayasan Sinantam dibentuk oleh Gereja HKBP Rawamangun sesuai SK Pendeta HKBP Rawamangun nomor 03 garis miring Pendeta Resort garis miring RM garis miring PYS garis miring 1 garis miring 2010 tanggal 13 Maret 2010 dan beralamat di Jalan Wisma Jaya, Blok J6 seberang Rumah Sakit Persahabatan. Tujuan pendirian yayasan adalah menyediakan fasilitas kegiatan sekolah minggu milik HKBP Rawamangun yang mandiri dengan izin lokasi kegiatan sekolah dan anak usia dini TK sehingga bisa diterima oleh lingkungan masyarakat sekitarnya. Mungkin sambil kami memberikan informasi bisa ditayangkan video terkait kegiatan di TK Sinantam. Visi sekolah Sinantam menjadi sekolah anak usia dini Kristen yang unggul dalam pengenalan akan Tuhan, ilmu pengetahuan dan kehidupan sosial. Misi sekolah Sinantam memberikan pendidikan berkualitas melalui proses pembelajaran yang mengembangkan potensi dan motivasi anak didik sesuai dengan nilai Kristiani. Untuk terus meningkatkan mutu pelayanan pendidikannya, maka TK Sinantam juga sudah terakreditasi untuk pertama kalinya oleh Badan Akreditasi Nasional PAUD pada November 2018 dengan hasil B. Dan kami juga sedang berusaha untuk meningkatkan akreditasi dari TK Sinantam menjadi akreditasi yang lebih tinggi. Kegiatan belajar dilakukan dengan kurikulum nasional, dasar pengajaran nilai Kristiani, dan bahasa pengantar bilingual Inggris dan Indonesia. TK Sinantam menjadi sekolah yang menyenangkan bagi anak-anak
dengan menggunakan alat peraga yang komunikatif serta metode pengajaran yang menarik. Pengenalan firman Tuhan dilakukan pada saat belajar di kelas dan dengan alat peraga yang juga tak kalah menarik, termasuk pengenalan pada tokoh-tokoh dalam Alkitab. Pengurus Yayasan Sinantam sangat berharap jumlah murid yang berasal dari HKBP Rawamangun dapat bertambah lagi dengan peran serta dari semua amang dan inang yang mendaftarkan anak-anak dan pahupunya maupun boleh memperkenalkan TK Sinantam kepada jemaat lain di luar HKBP Rawamangun. Murid TKB yang akan lulus tahun ini untuk periode 2024-2025 ada 36 anak, dan target dari kami jumlah murid di tahun ajaran mendatang periode 2025-26 adalah 120 anak, dengan dibandingkan kondisi saat ini yang berjumlah 90 anak murid, sehingga target murid yang masih akan dicapai dan diharapkan adalah sebanyak 61 orang murid baru. Biaya pendidikan TK Sinantam sangat bersaing apabila dibandingkan dengan TK yang lain, terutama dengan TK yang sudah menggunakan pengantar bahasa Inggris serta pengantar alat peraga yang atraktif. Bagi jemaat HKBP Rawamangun, kami berikan potongan biaya iuran tahunan sebesar 20%, dan selama periode early bird sampai dengan Februari 2025 akan ada dan diberikan potongan-potongan tambahan spesial selain pembebasan uang pendaftaran. Guru-guru di TK Sinantam sangat berpengalaman dan berdedikasi mengajar serta mengasihi anak-anak didik dengan sepenuh hati mereka. Bahan pengajaran tetap diupayakan dengan maksimal dengan alat peraga yang menarik dan waktu pembelajaran yang efektif buat anak dan orang tua. Sesuai laporan Badan Audit yang dilakukan setiap tahun, diketahui bahwa titik impas atau break even point pelaksanaan kegiatan pendidikan di TK Sinantam berada di jumlah 85 murid, sehingga bila di bawah jumlah tersebut terjadi kekurangan hasil kegiatan dan akan menyebabkan saldo dana yang minus. Pada kesempatan yang baik ini, kami dari Yayasan Sinantam mengharapkan dukungan semua kita untuk membesarkan TK Sinantam secara bersama-sama dan gotong royong, sehingga jumlah murid dapat bertambah dengan membawa anak, cucu, keponakan, dan saudara kita untuk didaftarkan di TK Sinantam. Dapat disampaikan bahwa Yayasan Sinantam bekerja sama dan mendukung keperluan kegiatan sekolah HKBP Rawamangun, terutama terkait keperluan fisik ruangan, aula, dan kelas, AC pendingin ruangan, sound system, shelter penunggu orang tua, dan multimedia, serta keperluan fisik lainnya yang sumber dananya berasal dari hasil kegiatan TK Sinantam. Sesuai dengan ulangan 6 ayat 7, kata Sinantam berarti mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anak kita. Demikian juga kami mengetuk hati amang dan inang dapat memberikan dukungan untuk pengajaran Kristiani yang berulang-ulang kepada anak-anak generasi masa depan Tuhan, baik di sekolah TK Sinantam maupun di gedung sekolah minggu Sinantam. Demikian informasi dan penjelasan yang kami bisa berikan. Salam dalam kasih Tuhan dari seluruh pengurus Yayasan Sinantam, guru-guru, dan pegawai TK Sinantam. Mauliate.
hita. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Damang dainang di minggu pa-25 hondung Trinitatis hatani debata nalaho sitangi honotta imana tarsurat di Evangelium Matius bidu 24 ayat sia sahatu ayat 14 songonom madidok disi. Dungi pasahaton namahamu tuha porsuhon pola pusaon na dohamu gabe hosoman ni bangso saluhut na hamu ala goarhu. Jadi torop matar gasip ditikii gabe masih jehean jala masih hosomam ma dungi hehema lan panurirang pargap-gap mangaliluhon torop jolma. Jadi alana lam rarat naso uhum lam tungalina ma haholongon ni roha di jolma godangan. Alai namanahan rodi ujung ido paluonna laos barita honod do barita naulion nataringo tu harajaoni dilihat portibion laho makatidakosa tu saluhutna bangso dungpei asaro ujungna disido sahatna sahalinai horas madihamu amanginang tarlumobi di amanami inanami lansiani huriata di bagasat tikion bagak-bagak kamu Roma muji debata upikir nakin adong natar didi toh pahopuna ala pola marsalon tibo sasakna jala mauliate ma ay molo taingo do tutu dak dana sekolah minggu do parjolo parheheon yuduti ma paropuan bersama ama remaja dohok naposo jala dong remaja dohok naposo parheon muse ama jala pas parpudi sakali ditutup lansia luar biasa tirkek nate songona disusun mulai sian nageleng jolo sahatu na parpudi sahali sian dewan koinonia mau liate maditu hatta sehat mahamu aka manginang akan tua-tua tarlumobi mau liate dohonon dang doho dape guarmu di jawari minggu saya sehat mahamu hita saluhutna piga arion mulai sian ari mingguon sahatu ari minggu sebelum jamonom ala disi jawon nama goar-goar niaka dong hatta na parjolo sahali manadikon hita jala odo tutua manginang minggu parpudi manang minggu pa 25 hon adorang so masuk kita tu ujung parhuriaon na secara khusus di huriata HKBP maka somalhon majahahon aka goar-goar ruas ni huria namoding di sataon bolon parhuriaon jala taingo maamanginang molo di paloas debata dope hita sahat tutikin waingon dang ala ni burjutta nang molo parjolo pe aka dongata aka todongta nang aka keluargata nang lau marhite hamatean manopo debata ipedang alani hajukatan hatakangan nasida maradopo debata ubahen na parjolo nasida borhat alai tahingo ma
Molo adong dape hosa di hita, molo boy dape hita dungo ganup manugot, roh hita tu joroni debata di bagasa tikyon, iko dohonot tamatu debata, om matiki parasia diau, na dileho debata, asa hupake doho denggatiki parasianon, aidaku boto sadi hari adigan pangalap ni Tuhani diau. Dan ini adalah kesempatan emas yang mungkin dipergunakan sebaik-baiknya. Ay molo nunga roh Tuhani dang adong be hata madoko paima manang dang siap au. Alamang inang sotung lupa hita sada sian pangajarion manang situhuni hapor siota na mangihutto debata na tongon hita transit nuaing di tanoon ikot dipaingot do hita ingot ari hamamatem ingot ari haujungon ni pardalanan ni ngolum say na marujung do pardalanan ni golu ni jolma na di tanoon. Dang holan ngolu ni jolma na marujung alai di dokdo langit dohot tano dohot nasa isina. Ipe iko marujung do. Jaladang adong nahot di tanoon. Ido ubahen. Sotu ngadok kita napa teal hot dirina taringo tu hagogoon. Taringo tu na adong di ibana. Marhite jamita di bagasa tikyon di pahingot tita ganup marsada-sada amang inang molo adong di sonni akan amar sahit molo adong di son namora molo adong di son nasangap molo adong di son akan atakang diaka pardalanan ningoluna di pahingot hatak kongamipe marujung do jala molo adong di son namar sahit nasa dia leling nasi patama dele ibana di bagasan parnguluan na ipe marujung do. Molo adong di son na burju halakna. Nasopola di bereng manang ise. Ipe dohonotta marujung do amang inang. Bahwa hari Tuhan itu akan datang. Dang perlu dihita adigani. Dang perlu ditaboto manang asa di hari alai sadok diajarhon di paingo tu hita na marujung do ngoluta dang holam marujung ngoluta alai tano rodi sude pangisi di portibion marujung do HP di bagasan lomo ni roha ni debata ido ubay namang inang molomar parheheo sonari lansia tabereng nasida nuengon ni nunga hampir 70% obukna sak-sak songone dinasidai adong dape 30% nai obukna nabirong ay molo tahingo do tuktu pardalanan ningolu satokin nai habe sebentar ay do sonamar nipi do hita di tahun 2024 ay nunga masuk kita HP nunga bor hatape kaya nako to parsikolaan nungabor hak nasida tu rumah tangga, nungabor hak nasida tu akapar karejoan. Ay holan taulahon ulau sadari, tabba ari-ari, bah tahe, masuk nama HP 2025. Ido ubahen, tabereng, tu kaca tapanok noti, ay sipatah adong dojolma, nama ila tabba umurna. Alam molo nunga tabba umurna berarti tokinai nama ari-arina di hasianganon. Alam diberengi mana kacai, lam diberengi mana tabba sada ubanna. Lam diberengi mana kacai parlo mau bi akaina, lam adong bintik-bintik hitam sada-sada. Lam dibereng kacai muse, lam adong keruta di bohi, lam dibereng kacai bah lam bukukan. Lam dibereng muse, lam so dibereng be kacai. Lamso di BGB muse. Itulah yang menunjukkan bahwa memang hari Tuhan itu betul-betul di depan kita. Alani ido di paingot hita marhite hatani debata
Marhite akasisian Tuhan Yesus dipaingot Tuhan Yesus akasisenai. Hamu akasisiaku ingot tamu ma na Roma arini Tuhani marhite pusaon ni akajol mama manang hosoman ni akajol mama akana porsea diau. Tapi nga manginang dang titikin wae ngobe alai sian na adong si ihutto Tuhan Yesus ditiki di doko Tuhan Yesus akan mangihutto Tuhan Yesus iko pusaon ikon hosomon ni bangso nama akan nama katidakon Yesus do Tuhan saha di partikian waengon itu adalah bagian daripada mengikut Tuhan. Manang ise narade mangihutto Tuhan Yesus realistis do dalam kehidupan ini iko pusaon ni aka naso makalomohod debata ibana di bagasan parnguluan. Ido manginang sude akasihutto Yesus tabereng di padan nai baru sude akasisian nai ikon mate martir do dang adong pardalanan ni aka si huton sisean nanang rasul ni Tuhan Yesus si nagabe mate denggan parmatena saluhutna do mate di bagasan martir. Jala sahatu parbarita nauli di Indonesia, sahatu parbarita nauli di hita halak Batak, takas do tabereng, dangadong pardalanan ni martir, dangadong pardalanan yaka parbarita nauli, naso madapot hosom dohot naso hona pusa. Amanginang, sejarah gereja mencatat nangiria kape pardalanan ni halak Kristen na parjolo baik itu di tanah Batak dan juga di sejarah gereja mula-mula. Molo adong bibelta songonon ra adong dora bibelta di Jabu alai nuengon ni nungahumura kita mabuah bibel tu garejon ala semua tersedia di gereja. Jala di bibeltai adong do gambar deke molo adong do gambar deke di si. Gambar dekeon sasitongna menggambarhon ha Kristenota doy. Ay molo di parjoloi dung mate Tuhan Yesus pitor diboto aka halak Yahudi aka halak Romawi do si ihuton Kristus ima na adong silangna. Jalasai silang do terus dibahen sebagai tanda pengikut orang-orang percaya kepada Tuhan Yesus, sai silang do dipakai. Manang moladong tabereng di altar tahun Alfa dan Omega, awal dan akhir, yang menunjukkan adalah Allah awal dan awal, Allah yang akhir. Gampang do diatusi nasida akahalak Romawi, akahalak Yahudi, dohot akahalak Gorik, molo diboto halak Kristen, pitor pusaonna. Alai martabuni mahala Kristeni di gua-gua ala soadong inganan parmiana di nasida bohama nasida patuduhon bahwa nasida halak Kristen moladong donganna halak Kristen di sana aladang boy moladong na diboto na maggabar silang manang adong simbol-simbol kekristenan selain daripada salib tentu sekali mereka akan dibunuh. Alai Roma anon ibahem ma gebaran ni deke ugabar masa bola dekei molo hita magabar deke ugabar masa bola dekei molo diboto hamu melanjuton meluruskan gambar ni dekei kan saya gambar seperti ini dan ada orang yang meluruskan ini berarti hami mahape sahuria mahami halak Kristen mahame alai molo hugabar do gabar deke alai molo dang diatusia hamu magabar deke berarti naso sahuria naso halak Kristen do hape hita ido ubahen dang hola silang simbol daripada kekristenan pada dunia kekristenan mula-mula alai doho do deke ima Yesus Kristus Tuhan Allah penyelamat dunia
Molo adong gabardeke atau iktus dalam bahasa Yunani. Nama gobarhon ikan itu adalah digelulukiskan Yesus Kristus Theo Ulios Soter. Yesus Kristus Putra Allah penyelamat dunia. I mana di gobarhon nasida songon pabawahon menunjukkan bahwa mereka ini adalah pengikut-pengikut Tuhan Yesus. Martabuni nasida, mabiar nasida. Ala iko pamateo do manang ise natakas di boto nama katidakon Tuhan Yesus songo Tuhan nasida. Ido marhite turpukta di bagasa tikyo na manginang ingot ma saleleng hita madokon bahwa Tuhan Yesus itu adalah Tuhan. Mungkin dunia ini atau kita katakan iblis ini tidak akan suka melihat terang daripada Allah. Dimanapun itu kegelapan tidak akan pernah bisa tenang melihat anak-anak terang yang sedang memberitakan Injil, yang sedang melakukan kebaikan. Ido hukumna amang inang akana burjui akana makatidakon haporsionna maradopo debata marhite parsituduonna songon aka yanakon ni Tuhan debata. Hukumnya adalah bahwa siap majalo hosoman siat jolma, siap menerima pusaun siat jolma. Itu adalah hukum yang mengikut Tuhan. Yang pertama, napa duahon songot tada ni nang jonok nama arini Tuhani lam ngali nama parsauran, semakin dingin parsauran. Sadar dohita amanginang baik di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni parsauran nang di huria sude dorahita mabereng olodo usemerakan di dunia maya daripada di dunia nyata. Orang bisa tertawa terbahak-bahak di dunia maya, tetapi di dunia nyata itu ngali. Manang olodo di nuaingon ni boy jolma di bagasan parnguluanon. Lau nasida manga manang tu dia, manang lau nasida mardalan manang tu dia, alai sude nasida rap do hudul, rap do sa mobil, alai boydo sude holan manot-noti handphone non. Dinginnya kasih. Waktu sahali ngali holong nani dok ni Yesus ditiki tua kasisianna ala memang molonunga di pusa molonunga sai di lele-lele halak Kristen yang menunjukkan bahwa dirinya adalah yang penting selamat. Pokok nabohado mabahen au selamat. Ido ubahen dah kata hata sipata ketika orang ingin selamat. Ketika orang ingin selamat, dia lebih menutup dirinya kepada orang lain. Nau rikot nuaingon selama maau di bagasan parnguluakku. I majong. Jadi memang sipata molo nambli lele-lele jolma alama biar ibana dia akan lebih banyak mendiam tertutup nau rikot selamat au ubahen mencintai, mengasihi, menyapa orang lain pe olo pesipata dang dipatu pa jolma be bah tohe mak ola diri ni ba mak tohe mak apalagi ditiki nuaingon amanginang akasuduk no posok di dunia teknologi sekarang ini kita lihat luar biasa bahkan orang tidak mencari lagi kebahagiaan tertawa bersama dengan manusia olo do ubahagia ajolma rap dohot aka teknologi nuaingon daripada maradop pojolma bahwa tidak mau mengusik orang dan tidak mau diusik lebih kepada pribadi lepas pribadi sehingga mas saingali holong dihita amanginang apalagi hita ruas di huria HKBP Rawamangun ay molo dihita na dihuta boydo ditadahamu akai sena dihudulammu ya kinau
Adong dapat di sonna sodita dan di siamunna di habirangna. Ay molo di huta, ay tarsude do tong kamar god sudah tariboto dong. Ale yakin nau, lebih dapat di sol 50%. Khusus nada asing ni Gloria, lansia, ina Kamis, keluarga parhalado mola halakon nunga kawaken talos sude onne. Manang tu dia peon nunga rapos sude. Lain halnya yang barisan paling depan ini. Ima tadda ningali ni parsaoran. Boy do hita si patah hudul. Boy do hita si patah mardalan. Tanpa perlu tahu siapa di depan kita. Karena terkadang kita terlalu nyaman dengan diri kita sendiri. Saya masa do tujuloon akahalak nasongoni. Napatuluhon torop ma akka panurirang pargap-gap. Jadi sotung molo didok di son amanginang panurirang pargap-gap pitor lauro hatta akana rotu bagasta akana mabaritahon taringo tu asing ni Yesus situ ni haporsyota. Memang saya dong dapat sada manang dua nasai olo ro tu bagasta manang olo si pata mabehewe atau hita paboahon bahwa adong haporsyaon na asing ni haporsyaon di Tuhan Yesus. Alai sadar atau tidak sadar hita amanginang panurirang parjamita manang halak pargap-gap si pata dang besai holan halak songoni. Ay boy do amanginang mola ka parjamita pe molo say holan pageo-geo pong pinggol. Pageo-geo si parean, patabu-tabuho pabegeon. Dangadong di si dijamitaho taringot tu dosa, dangadong di si dijamitaho taringot tu Yesus Kristus. Jangan-jangan dia hanya sebagai orang yang berdiri di mimbar, tetapi untuk menegur dosa, untuk mengenal Tuhan Yesus. Tangolo na sida pabuahon. Narikot hujamitahon ahado nama bailas rohani ruasu. Pokokna nahudokon bohado asa ruasi papunguho pelian nagodang. Unang taringot tu dosa, unang taringoti tu nasida akka ulona naroa, alai taringoti matu nasida, mama sumasu do Jahoba tu akana burju marroha, mama sumasu do Jahoba tu akana melehon pelianna. Sipata olo dosai i jamita ni akka parjamita. Yalah amanginang di tonga-tonga ni akka parsauran tokinay natal na mahita. Sa tabi amanginang nang pedinatali olo si pata adong akka pargap-gap natal do haroroni Tuhan Yesus do natabaritahon alay boy do holip boy do dang tarida Tuhan Yesus ditutupi akka pargap-gap na berusaha menggantikan kelahiran Tuhan Yesus dengan kemegahan, dengan hedonisme di partikian waengon. Tubuh Tuhan Yesus ido si Tuhan ya haporsyota alai say adong do akka pargap-gap na magatihon hamuliaon ni debata dohot hamuliaon ni akka jolma. Dan sering sekali terjadi itu amanginang. Hingar-bingar konsumsi ada pemusetahe. Pahean seragam sampai marsoali akai naton hola warna dohok mode. Persoala deba taringot tu sasa na baruon na baru piralon. Persoala sude taringot tu akan masa di joluan non. Persoala taringot tu prosesi. Banyak nagabi pargap-gap nama padau hita sia debata holan ala ni patuduhon hamuliaon di bagasan parnguluata. Itu si pata amanginang mau lihat tema di hita huriata HKBP. Nasai toktong dape madokon huria Napolin molo didokon di bagasan kompesita HKBP di tahun 1910 tanda-tanda huria Napolin atau tanda-tanda gereja yang benar yaitu jika firman Tuhan diberitakan dengan murni. Sai hatani debatau do diberitahon dijamitahon dangadong asing ni nasia Bibelon nang nasian Alkitab na diberitahon pokok nasadok
nasian debatama mangukap rohata mangatusi hatani debata. Didok musai dikonfesitai. Syarat gereja yang benar adalah menjalankan dua sakramen itu, yaitu baptisan dan juga perjamuan kudus. Dan yang ketiga yang paling penting, yaitu saitong dope di patupa ruhut parmahanion pamicangan manang namar lapatan molo adong ruas mina marsala molo adong ruas mina humurang parmahani picang paingot ibana diaka pardalananna sotung dohita makatai taringot tu hamuliau ni debata sotung dohita maringoti taringot tu pasu-pasu ni debata alai tapaloas aka dosa tapaloas aka haholomon ni portibion manguasai aka rohani aka ruas ubay sipata maol hita mamicang mamudai paingoton aka ruas natongon nahona dinasida aka ulaon manang tadokma namar dosa ido kana manginang ikon hamleo tehonot tadoba adong dape di huriat tahaka RPP nang pesipata gudang dape naso terjangkau niaka situa di wikna masing-masing nunga humurang aka ruasna alai mungkin madohonon ala ni gudang ni sawik sipata dang terjangkau niaka situat tabe aka ruas tai dina mangalaosi nasida diaka hatani debata alai songon huria napolin toka mahita dang paingoton aka ruas ni huria nah humurang nasida diaka pardalanna jala amanginang buido tardok sahalak pargap-gap dang say holan aka parbarita nama buah barita na asing tuhita jangan-jangan muladong aka ama-ama muladong aka ina-ina manang muladong aka lansia ledang lansia rawamanguni naso mangajarhon hatani debata tuaka pahopuna tuaka yanakonna jangan-jangan ima sasitongna pargap-gapi muladong manang ise sia kita napadaohon sahalak jolma maradopo Jesus ido sasitongna pargap-gapi manang ise sia kita nasayolo pada jol maisya debata ido sasitong na pargap-gapi hala pargabusi ima pargagap hala pangatototi ima pargagap halak akaina-ina naso sumapang alahona na maralo tu debata ido sasitong na pargagapi aka ama-ama naso sumapang alahona maradopo debata na padaoho diri na siya debata imana sa diri masasitong na pargagapi dang saita dokon yang go pargagapi halakan alay ingot tamuma manang ise do sasitong na padaohon diri na manang halakasya debata dialah sebenarnya parjamita pargagap nama mudahon mangajarhon asa dau holang hitam sian debata naparpudi amanginang songon topi ni mingguta orang yang bertahan sampai akhir akan selamat namanahan rodi ujung ido paluonna totu sahali holan natahan maradupon akapanosak holan alanitahan taringot tu aka ulaon hata ni aka parjamita aka namang ulaw pargap-gap manang aka jolma na soolo berpengaruh tuaka na manusai aka donganna hola tusido pasahatonna tupal hanguluan totu sahali amanginang dang namura-mura mangalo dang namura-mura hita na songon halak Kristen nagabi dohonot tama
molo disakiti, molo dilele-lele, molo dipusa hita, molo dihosomi hita, dohonot tama dang namura hita. Manal puhoni saluhutna, alai hatani debatado mangajar hotu hita, manang ise namanahan rodi ujungna, ido paluonna. Totu sahali, iko dohonot tado di bagasan hapor syota, say manahan maau Tuhan, sahat rodi ujung ningoluku. Molobo yau manahas hatun waingon, oti nai Tuhan. 3 tahun nai Tuhan, iko manahan au rodi ujung ningoluku, sotung do ditiki sikola minggu, sotung do ditiki ina ama, manang sotung do tikilan sia au, manahan au, alai holan oti nama, alani parumeku nasodos rohanami, tang manahan au. Manang alani anak kokku say asing-asing lakana nang rohana dang manao nau. Taingok maamanginang molo nahasi penata ae satokid doi maribakon hamuliaon nalaho pasahatun ni debatatu hita. Molo adong na manaon na paet, molo adong na ikot tumatangis tao ma satokid doi maribakon hamuliaon nalaho pasahatun ni debatatu hita. Tiada kemuliaan tanpa salib, tiada penderitaan tanpa kemuliaan yang Tuhan berikan kepada kita. Tidak ada yang menerima sorga tanpa dalam kehidupannya ini. Boy ibana mamorsan silang dihasyanganon. Mungkin silang tai dang benasobal gana. Mungkin silang tai dang dihosomi behamu. Mungkin silang tai dang be ngolu namar sasahalak. Mungkin silang tai dang be akapar jamita pargagap narotu hita. Alai olodo di pasahat debata silang itu hita marhite akasahit. Di pasahat silang itu hita marhite hamoraon hagabeon hasangapon. Olo de sipata silangi marhite aka yanakon na somarna muli manang aka yanakon nasay mangalo tuaka na tua-tuana. Alai say burjuma horasi rasamate tungile honokku matuho tupal hanguluan. Ay ido sa sitong na situhuni namang ihuto Jesus manang ise na burju sahat rodi ujung na sahat rodi hasusudana di tanoon. Tusido pasahaton na tupal hanguluan. Say burju mahita asa dapota tupal hita na siya debata. Amin. Martangiang mahita. Jahoba debata amanami mauliate mahupasa rohanami tuho. Ido tutu Tuhan. Aka namanahan rodi ujung ido paluomu. Molo pero aka parjamita pargap-gap. Manang tudosanna aka namasa di ngulu nami. Napaholak ko kami siya debata. Tuhan, say manaham mahami. Asamona kami muladong manaw na porsok. Unang pitor madele. Muladong na marsahit. Unang pitor madele. Alay di tao ma sa tokid doi. Tang sadiai maribakon hamuliaon hasangapon nalaho pasahatom mutu hami ganup marsada-sada. Alani Tuhan. Napos dorohanami tuho. Pakeommu hami nasongon sisiammu. Nagabe ula-ulam marhite aka pajommu tuhami di tonga-tonga ni huriam. Las rohanami di obasot Tuhan Allah pesta puncak parheheolan sia HKBP Rawamangun. Ido tutu Tuhan toguma haporsiaw ni na tua-tua namion sile hopoda hobas nasida mangula di tonga-tonga ni huria di bagas nasida ay hubotohami do Tuhan
Om matiki parasian na pinasahat mo na tua-tua nami nang tuhami sa luhut na asa hupake hami dohot denggan. Ramoti maakan na tua-tua nami akalan siya na soboy dohot patupaho parheheon alan iyaka parsahiton alan iyaka yanakon na di pardalanan Tuhan tuhoma hupahasahatami asa homa na mga ramoti nasida diaka pardalanan ning ulo nasida nang hami ruas ni huriam tung susa tung sonang hami marsigatong tuhoma hami Tuhan asa unang adong na madele asa unang adong na manibil alay gomos di tiop manahan rodi ujung na asa tarjalo ibana tohap na siya debatang ima surgo hasonangani Tuhan Jehovah debata amanami utangnya ko kami doa karuas ni Uriam na marsahit na tongon di rumah sakit nang di bagasna nang marsahit ibana dang diboto nang marsahit ibana alay say ditabunihon siya dongan na manang siyan akka tenaga medis ima Esmina borugultom sahat pardede Robin naik pasaribu Nikita boru si regar si tua nyonya si anipar boru naik borho si tua nyonya si naga boru si lagan evangelis Robin manurung dohot akan apeak di bagasna Tuhan asima roham di nasida haul manasida di parsahiton nasida asatakas di hilala nasida Tuhan debatahan nama kaul nasida ubahen namar gogo ubahen nasabam nasida manaon sahiti pamalum masahat nasida tu sahit nasida Tuhan alai moloso malum pe sahit nasida patongon nasida tuaka hasabamon ni roha las ni roha nang dohot olop-olop asa sabam marulop-olop nasida Tuhan pay may mahon ari ni Tuhan mauliate madiho di bagasa Yesus Kristus martangia kami tadupammu amin mari dehita tapasahat mapeliata Wow.
pita jongjong. Martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroani saluhut silehon na denggat doho nasa ulibasa na maliutus. Hupasahat tami masyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajommu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malo meniroham di banua tongau songon na di banua kijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang togihon hami tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasor homa. Damena tu tondim.